Ia, toe faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. I le taimi lea ua i ai le uati, ua 23 minute ua tea ai le 10. Tuusao atu ai faasalalauga a le TV9 ma le 2AP mai le motu tele i Salafai. O lea ua taunuu mai le tatou TV i nei le itumalo palota o Palauli numera 1. O le fale palota lenei mo le palota muamua i le maota o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Salailua, lea ua taunuu mai ai le tatou ofisa. Ma o le itumalo Palauli numera 1, e fa ia sui o lea o lo o tamomoe nei mo se nofoa o le itumalo. I le lola le itumalo lenei, e 1792. 1792. E taunuu mai le tatou leitio ma le tatou televise ua amata o vagana ai ia ofisa o malu o le Malo ma sui foi o ofisa o lo o faapena ona faatinoina le tulaga o lo o i ai ia tatou palota muamua. A o le toatele, ia, o lea ua toe agai atu i aiga, ua maea ona faatino ia le tulaga o latou palota e pei ona i ai ia lenei vaega o le taeao. Ia, a o le maimoa mai a le tatou atunuu mai ia i le tulaga lena o lo o i ai foi le tau i nei i Salafai. Ia, e ui lava i le taeao i le amata ai foi o le taeao i le usu mai sa palasi nai timuga, a o na ua outou silasila mai i gataifale ma atufalega o le itumalo, ia, aemaise o le afioaga nei o Salailua, ia, i luma atu o le fale o le faafeagaiga, ia, aemaise ia o le maota po o le malumalu paia o le Atua, lea o lo o i ai le tatou fale palota lenei mo le tatou palota muamua, lea o lo o faagasolo i le taimi lenei. O lo o tatala pea fale palota mo i latou o lea e agavaa mo le tatou palota muamua lenei. Mo le silafia, na ona tatau ona toe faamanatu, o le palota muamua e le faapea ua tatala le avanoa mo tagata uma. Ia, e le faapea o le a maua ai se avanoa foi lele e te sau lava, tusa lava pe le i faatumuina sau form. O le palota muamua sa faia faapitoa lava mo le toe faamanino atili o lea vaega mo i latou foi lea e le o mafai ona maua le malosi pe lava le malosi e faatino ai le palota i le aso Faraile. Ma o lea ua tuu i ai le avanoa i latou e 65 tausaga agai i luga, o i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, o i latou e galulue, e pei ona i ai foi ia Ofisa Faasalalau o le Matagaluega o Leoleo, o le aufaipalota, ia ma nisi o auaunaga manaomia e pei foi ona i ai le tatou vaega o falemai, ia i alii ma tamaitai tausisoifua e galulue i le aso tonu lea o le palota aoao i le aso Faraile. O le taeao le 9 o le taeao nei lea na tatala ai le tatou fale palota uma lava mo le palota muamua. Ae mo le silafia, o le palota muamua, ia, e pei foi ona i ai Salafai nei, e taitasi lava fale palota mo itumalo taitasi. O le taimi lenei o lea ua taunuu mai le tatou savaliga i nei le itumalo Palauli numera 1, e fa i ai itumalo o lea ua oo mai ai ia le savaliga a le tatou team lenei. Manatua, ia pei ona faailoa atu, e lua tatou team lea e malaga mai nei i Salafai. O le isi la tatou team lenei, lea e agai mai i le itumalo o Palauli 1, 2, 3, ma e i ai le faamoemoe e gata mai le tatou savaliga a le tatou team lenei i le itumalo palota o Alataua i Sisifo. O lona uiga, ia, o le a e tulimatai mai pea ia tulaga i ai le savaliga a le tatou tautua a le Fale Televise ma le alaleo faasalalau o le 2AP, ia, i taualumaga foi i ai ia tulaga o le faataunuuina o le tatou faiga palota muamua, ia, mai i itumalo e pei ona ou taua. E i ai le isi vaega o le tatou auaunaga o lo o taamilo ana i le itu Faasaleleaga ma e faamoemoe, ia, e gata mai i ina i le itumalo palota o Falealupo. Ia, o lona uiga o le a faapena lava foi ona faailoa ma logologo puialii pea lo outou paia, ia, i le tulaga foi i ai le faagasologa, ia, o tatou faiga palota, ia, muamua pei ona i ai lenei aso. Ia, ae o le tulaga lena e pei ona i ai, ia, o le taimi o i luma a maea i ona agai atu lea o le tatou savaliga i ina i le itumalo palota o Salega numera 2. A solosolo atu ai lea i Salega numera 1, ia ma le faamoemoe e taualuga mai ina i le itumalo o Alataua Sisifo. ia le tatou team lava lenei pei ona ou faailoa atu. O lo o i ai foi ia nisi vaega o le tatou auaunaga o lo o taamilo atu i itumalo i le motu i Upolu, ia pei ona i ai le fetalaiga ia Maui, aemaise foi o le susuga ia Martha Taumata Faavae. Ia o le a mafai ona outou maimoa ma silasila mai ai pea i luga o le tatou alaleo, aemaise o luga o le tatou televise, i luga o le tatou Facebook ma le tatou YouTube a le TV9 ma le 2AP. Ia, ae o sina lipoti lata mai lena, ia, tuusao atu mai nei i le afioaga o Salailua i le fale palota o le palota muamua i le itumalo palota o Palauli numera 1. Manuia tele lenei aso, tatou toe feiloai i se taimi o i luma. E tāua oe. O lou tiute. Alofa i lou atunuu, Samoa. Ae naunau i lau taliga. E manumanu i lou lumanai. Faataua, faataua le avanoa. Sau, aua te faatali. Fai sau sao. Resitala ma palota. Resitala ma palota. Resitala ma palota. O loo i ou lima. O loo ia te oe. O oe. O lau aiatatau. O lau aiatatau e te sau ai oe i te resitala. Oi, oi. Lau ia kaunga, pe ke resitala pe leai. A, sili. Se ngā foi la e kalagoa le mea ke sala kupe ai. Ia a fai aku le, give me some money. I lalo o le Tulafono Faiga Palota 2019, e sala tupe i le $2,000 pe a e le resitala. O lau palota, o lou leo.